Аԥсны ацитрустә шәырхкқәа рааӡара ақыҭанхамҩаҿы аҭыԥ бзиа ааннакылон. Иҟан анхацәа зыҩнаҭақәа рҿы амандарина зааӡоз. Аха аԥышәа ду аман еиуеиԥшым араионқәа рҟны ацитрустә шәырхкқәа рааӡарҭатә ҭыԥ дуқәа. Аибашьра алагаанӡа Аԥсны аҩныҵаҟа 11 000 гектар инреиҳаны амандарина шьаҭа ыҟан. 1 152 000 тонна рҟынӡа амандарина аҿырхуан. Иахьазы зықәра маҷу ашьаҭа 50 шықәса ирҭысхьеит. Ас ашықәс рацәа змоу еилкаауп ацыҭзаара ишалаго. Убри аҟнытәи иҟоу аҭыԥқәа рыцқьаны аиҭаҳара нап арктәуп. Иахьа иҳамоу алшара ҳхы иархәаны ацитрустә шәырқәа анап бзиа рыдкылатәуп. Абаҳчақәа рус адулара даара ихьшәахеит. Адгьыл аԥсылара ԥсыҽхеит. Адгьыл ахаҭа аԥсылара ԥсыҽхеит, амч маҷхеит. Ари амч хоурҭәаароуп. Ихоумырҭәаар, аҵиаа иагеит, иамаз, иалаз хыхь абри ацәаӷәара аҭыԥ ҳәа изышьҭоу хыхь иалаз аҵиаақәа иргеит, есымша иацызҵо акгьы ыҟаӡам. Убри азыҳәан рҵәырала ихарҭәаатәуп абри адгьыл аԥсылара. Убри агха аман даара абри 10-15 шықәса рыҩныҵҟала. Аҵиаагьы ианыԥшуеит ари. Иаҳарак абыржәы, нас, алабораториа ҿыц ааҳартит абра ҳа ҳаинститут аҿы, абри адгьыл амаҭәашьар иалоу аилкаара азыҳәан. Анализқәа ахьыҟаҳҵаз иаҳнарбеит. Азот ҳәа изышьҭоу, нас, ани иаззырҳауа, уи иауҭар адгьыл, уи иҟаӡам. Даара имаџьаноуп, даара имаҷуп адгьыл анаҿ. Акалии фосфори ҳәа амаҭәашьарқәа иҟоу, убырҭ ыҟоуп, аха уигьы азхаӡом аҵиаа. Убырҭ зегьы дара ишрыхәҭоу ианыҟамла, аҵиаа аԥсы ҭоуп, аха шәалахәы наҭаӡом, ашәыр ҿалаӡом, иҿалар ахаҭабзиара маҷхоит. Акы аԥхьатәи убриоуп мзызс иҟалаз абри сынтәатәи хәыҷык ихьшәан. Нас аамҭақәагьы еиԥшӡам. Зны ааԥынра ирласны иааиуеит, зны ааԥынра хәыҷык инаскьоит. Сынтәатәи ааԥынра, нас, ирдыруеит ҳажәлар, ааԥын ҳәа акагьы ҳамбаӡакәан аԥхынра ҳҭалеит. Ақәа хьшәашәара, ақәа хьшәашәара, ақәа хьшәашәара шааиуаз, ашәҭра аамҭа азыҳәан иаҭахуп иара 10-ҟа мшы амш бзиа. Убри аамҭа азыҳәан амш бзиа ҟалеит, аха иазымхаӡеит. Ишәҭит, мчыла ишәҭит иуҳәозар аԥсышәала. Мчыла ишәҭит, хәыҷык инаскьеит, мызкы аҟара инаскьеит. Нас аԥсабарагьы иара атәы ҟанамҵо, амандарина иаҿалаз ашәрагьы мызкы инаскьеит. Ари иара ианаҭаху ашықәс ҿыц ааиаанӡа, абри декабр азыҳәан аҿыхра уалаганы, уахьӡаны, аахәаҩ иеишәахь инаугароуп. Убри аамҭа ҳцәагеит абри ааԥынра ахьшәашәара иҟалаз. Ааԥынра абри зегь зыхҟьо абриоуп. Инаскьоит, иааскьоит. Арҽеирас иамои ҳәа уҵаауазар, нас хықәкы хадас ҳара иҳамаз абри аинститут анеиҿыркаауаз, уи 17 шықәса рзыҳәан Вавилов, Лакоба ду, абарҭ рыла еиҿкаау акоуп иара. Убысҟан мзызс абри хықәкы хадас иамаз убри акәын, абарҭ акультурақәа, абри амандарина анаарга ашьҭахь, аҵаа маҷк еиҳаны изычҳауа асортқәа раԥҵара акәын. Абри акәын хықәкы хадас иамаз абри ҳаинститут ашьагәыҭ. Уажә иахьа ҳалацәажәартә ҳаҟоуп ҳара, маҷк хар змам асортқәа ҳамоуп ҳәа. Абра иаԥҵоу, Аԥсны иаԥҵоу асортқәа. Уажә абра ҳгылап, ара баша ҳааины ҳамгылаӡеит, абарҭ аҵлақәа жәбо. Аҵла ашәагаала уахәаԥшыргьы, сахьадгылоу убоит, аҵла ахыцәқәаҿ снеит. Егьи аҵла шәахәаԥш. Егьи аҵла заҟароу. Абарҭ аҩбагьы 60-тәи ашықәс азыҳәан еиҭарҳаз акоуп. 50 шықәса рхыҵуеит, ашәагаала ишыҟоу. Абри мызкы абри аԥхьа иҟало. Абри аду аԥхьа мызкы иҟало. Мызкы заанаҵы аишәа иахь, аахәаҩ иахь инаугартә аамҭа амоуп. Абри аҳәынҭқарра абыржәы аԥара аага аашьҭра излалагаз, ацхыраара излалагаз, ақыҭанхамҩа ашьҭыхра излалагаз ала, абыржәы убыс ацхыраара ҳауеит. Абарҭ акультурақәа раарыхраҿы реиҭаҳатә, ари аиҭаҳароуп, аиҭаҳатә ааӡароуп аус злоу. Аиҭаҳатә умоукәан ари узааӡаӡом. Усҟантәи аамҭазы аиҭаҳатә дҵас иҳарҭон. Иахьа адҵа ҳәа аӡәгьы ҳаиҭаӡомызт, ҳхала ҳаҿын. Иахьа адҵа ҳарҭеит. иреиӷьқәоу асортқәа иҳамоу аиҭаҳатәқәа аарыхны, инаганы ақыҭанхамҩа аидҵарақәа ираҳҭарц азыҳәан. Ари уажәы иҳазҳәом, абыржәы ҳаиқәшәоуп. Абарҭ асортқәа, абри асорт, ари Иапониатәи сортуп, Кавана Васиа ҳәа изышьҭоу, Миагава Васиа, ари Миагава Васиа ҳәа изышьҭоуп, ашәагаагь бзиоуп, ишыҟоу убоит. Ари иаҿалоит 30 кьыла рҟынӡа. Абыржәы, а вот 50 шықәса зхыҵуа. Ани иаҿалоит, аҽааиҵыхны иаҿаларц ианалага, 150 кьыла еиҵахаӡом. Аҽааиҵыхны. Егьыс аригьы, анигьы анеиуа. Аха абри амни злаханарҭәаауа убриоуп, аиҭаҳараан ари иаҳа иааигәаны иҭоуҳароуп. Ани маҷк ныбжьаҵаны иҭоуҳароуп. Уажәы абра арахьтәи аганахьала абри аду ажәлоуп иҳамоу. 5 метрак бжьоуп ариади ариади рыбжьара. 2 метрак бжьарҵеит анынаҿ. Уи усҟантәи асовет ҳәынҭқарра аграԥҟарра убыс ирыԥхьаӡеит, убри убыс иаҭахуп ҳәа. Избанзар, 15 шықәса рыҩныҵҟала абаҳча ус ирыԥхьаӡон, ацитрус культура 15 шықәса роуп, нас 15 шықәса рыла знык-знык аҵаа ҟалоит, убри аҵаа аныҟалалак еиҭарҩагьых еиҭаҳаны еиҭоухьӡоит ҳәа. Аха уажәы иаҳнарбеит адунеи, ара Аԥсны иаҳнарбеит, 15 шықәса аҵаа ҟаларгьы амандарина шымԥсуаз. Иахьԥсқәоу, уи иахьыхьчам. Абри аҵлақәа абарҭ иакәыршаны игылоу, абри баша иакәыршаӡам, абри аҳауа хьшәашәа аанызкылоуп. Иԥхасҭахақәаз ҳҳәап, ажәытә плантациақәагьы урҭ. Убырҭ зегьы-зегьы абыржәы адҵа иҳарҭаз ала, аиҭаҳатә аарыхны, есшықәса, есшықәса ҳаҵамхакәаны иаҳзыҟаҵозар, 100-100 гектар еиҭаҳҳартә иаҳзыҟаҵар, 5-6 шықәса рыла ҳара абри ақыҭанхамҩа ацитрус аарыхра шьҭаҳхуеит. Абри ажәытәтәи 30, 50 нызқь тонна анырҭиуаз ыҟан Аԥсны иалганы, еиҳангьы. Убри аҿы ҳнеир ҳҭахуп, убранӡа. Ҳнеиртә ҳаҟоуп, ацхыраара абри ҳшааиуа ацхыраара ҳауп. Абаҳча ԥхьа уаналага инаркны апитомник ауп аус злоу. Апитомник шаҟа ииашаны аиҭаҳатә уааӡаз, убриаҟара ибзиахоит уеиҭаҳатәгьы, ушәырҵлакгьы. Абрахьтәи аганахьала уажә иаҳбоит апитомник, абар, 200 бла рҟынӡа еихаҳауп абри апитомник, абри ақәыц ҳәа изышьҭоу, трифолиата ҳәа изышьҭоу иахаҳан иҳамоуп. Абри сынтәа ноиабр азыҳәаны иҟалоит, уажәы март азыҳәан ихҵәаны, ирашәаны, егьины бжьынтәы аантәи ирашәатәхоит, ицқьаӡа иҟазароуп абри аднеиԥш, ҳаскьын цырак аҵамкәаны аиҭаҳатә. Абри ихҵәаны уанаалгалак ашьҭахь, ноиабр азыҳәан абри еиԥш иҟалароуп. Абар аиҭаҳатәы имазеины иахьыҟоу. Имазеины игылоуп аиҭаҳатә. Абас иҟалоит абрахьтәи иаҳбаз аиҭаҳатә. Арахь иҳамоуп уажәы ари сынтәа абыржәы ааԥынра, ари ҳара аԥсуаа хәыҷык аграԥҟарақәа реилагара бзиа иаҳбоит. Ари уажәы акәӡамызт, ари еиҭаҳан игылазар акәын аҭыԥаҿ. Аха уажәы, нас, февраль, март азыҳәан, февраль анҵәамҭа азыҳәан ианеиҭоумҳа, нас хәыҷык ихьшәахоит, ааӡара цәгьахоит. Иара аграԥҟара ишаҳәо ала, ҭагалан еиҭаҳатәуп. Ноиабр анҵәамҭа азыҳәан еиҭауҳаит, аӡынра хнагеит, ааԥынра азыҳәан азҳара иалагоит. Ари уажәы ианеиҭоуҳа, ари адгьыл иара еилалароуп, ари аԥсы ҭалароуп, аԥсы анҭалалак ашьҭахь азҳара иалагароуп, азҳара ианалаго аамҭа азыҳәан аарҩара хьӡоит. Аарҩара анахьӡа, аӡы анаҵаумҭәа, даара ашьапы ӷәӷәамзар, иԥсуеит. Убри азыҳәаноуп абри аԥҟарра аилагара зҽеим. Нас иԥсит, иҩеит, иҳахьзи ҳбаҳча, иахьзи ҳәа уааҵаауеит. Иахьуа абри ауп, аграԥҟара аилагара. Аграԥҟара ишахәҭоу ианыҟауҵа, зегь маншәалахоит. Изызҳаз аҵла. Ихьхаҳҵәаз, изызҳаз аҵла. Абраҵәҟьа ихҵәоуп. Абра ихҵәоуп, иазҳаит аҵла. Ишыманшәалоу. Ишеихаҳау убома, абра ихҵәоуп, изызҳаит. Шықәсык уцәыӡуеит ааԥын еиҭазҳаз. Шықәсык. Ҭагалан еиҭазҳаз, шықәсык аԥхьаҟа ицоит. Ари аграԥҟара иаарласны иуҳәозар. Аншааи аршааи Ԥсҳәы риашьаратә ныҳәараан иҟаҵаз анҵамҭа аҟынтәи аҿырпынырҳәаҩ Алиоша Аншба еизаз аҿар идирбеит ҳабацәеи ҳабдуцәеи еиқәдырхаз, ҳқьабзқәа иреиуоу аԥсыԥтә музыкатә арҳәагақәа рҟынтәи аҿырпын арҳәашьеи уи аҟаҵашьеи. Уахатәи адырраҭараҿы ишәыдаагалоит уи анҵамҭа. Абри хьаас сеиӷькны изысҭаху убри азоуп, ажәытәан ҳабацәа иныҟәыргоз акәын. Абригьы ҳқьабз ауп, аԥсуа иқьабз ауп, аҿырпын ҳәа изышьҭоу. Ари арҳәара зегьы ирзырҳәаӡом. Убригьы шәасҳәар сҭахуп, избан акәзар, идырҳәо амырзакан ҳәа ԥшьаҵас ирҳәоит, аккордеон ҳәа ыҟоуп, апианино рҳәоит, аорган, аԥҟьарцәа, аиума, ахыма, рызынтәгьы убри зегьы ауаҩы дызҭатә ҳәа излеиҳәо ашәоуп, аинструментуп. Аха ари иара изырҳәо иоуп, избан акәзар, имацара. Абра иаалхны, абжьы абра иалхны аҷкәынцәа сзаарган абра скуп. Абра изахәҭоу еиԥшны исзымырҳәаргьы, избан акәзар, ара макьана иҟаҵаӡам. Абжьы саҳар сҭахуп. Саргьы сыхәыҷым, есышықәса ара сзымаар ҟалоит убри аҟынтә. Иахьа аҿар игылоу абарҭ, абарҭ уаахоит, уажәшьҭа иуааны иҟоуп, ирхылҵуа убас иҟалоит, аԥсҭазаара ҟалоит, ицаз рыԥсы сақәшәоуп, аха ҳара ҳажәла иахьа аршаа, аншаа қыҭак ҳаҟоуп убри аҟынтә, ҳахәыҷқәа ирҵар сҭахуп убри аҟынтә. Саҭоумҵан, уахьышьақәа сакәшап, ҳааины абас еиԥш иахьыҟаҳҵо. Маӡас иамоу убриоуп. Уажә абра шәызегь абра шәгылоуп, шәӡырҩуеит. Аха иара ари анылырхуа, ажәытәан ақьала аҿы ҩыџьа-хҩык, ԥшьҩык роуп иҟоу. Аха абни иара зырҳәо аӡәы заа иеиҳәоит уаха инеиуа. Заа иеиҳәоит, шьымҭан дахьцуа, сахьцуа, сыцәа егьырҭ аҩыџьа ирдырыр ҟалаӡом. Убри аҟынтә иара маӡаны убас еиԥш иҟоуп, ихылырхуа. Ицаны, абас еиԥш илхны иааргоит. Инарголак иоуп, нас. Нас ари инарголак, ари иаразнак узырҳәаӡом, избан акәзар, ари акәамаҵама рацәаӡаны иамоуп. Кәамаҵамас раԥхьа иамоуп. Иара кьаҳәны иубозар, иашаны иқәуҵароуп. Иара иашаны иҟазар, иахушьроуп. Аха иара уахыццакны алҩақәаҿы идырны ҟалаӡом. Абри шықәсык, минимум шықәсык ихшьызароуп. Алҩақәа ахьыҟоу абас адырны, ажәытәан акәац ахьхыршьуаз, ашә ахьхыршьуаз, абас иаҳаракны ихшьуп. Нас зҳәоит, икьакьахоит. Уи аамышьҭахь, уажәшьҭа ҳалагоит иара акылҵәарсҭақәа. Акылҵәарсҭақәа иара абри 80 сантиметр, метрк азы 20 сантиметр агуп, иҟазароуп. 80 сантиметр. Иара абри хгылоу аҽаӡәӡәоит иара, абри ианакәызаалак аҿырпын, ашәарах азы аҽаӡәӡәоит. Ихаанахуа убриоуп. Аӡқәа, ашьха, иара шьхоуп, аԥсҭа иҟалаӡом, ақыҭаҿы иҟалаӡом, шьхоуп иахьыҟоу. Иара ахьыҟоу, арҩашқәа ахьыҟоу, арҩаш ахьӡу, араҿҟьарсҭа, араҿҟьарсҭа рыбжьара аӡы, арҩаш ахьцо, ииҟьа ахьцо. Амна аҿыгҳараҿы инеины аҽаӡәӡәоит. Аха уа мыжда, аҩнытә ашәарах знеиуам акәымзар, амшә неиуеит. Амшә ачычоуп. Амшәгьы бзиа ибоит абри. Нас иара ахьгылоу иудыруеит. Уажә ара аҷкәынцәа илхны иааргаз, вроде ирыздыруам ауп. Аҟабақ абӷьеиԥш иҟоуп ани, ауад захьӡу ауадҳара. Ауадҳара ҳәа иашьҭоуп ибахьи, ауад захьӡу абни аҳаҵкьыноуп. Абни аҳаҵкьын азоуп ами ҳара захьӡу, ауадҳара. Уи ҟабахь бӷьуп. Ари 80 сантиметр зысыз еиԥшны хышәҭык аанахәоит. Ара, аганаҿ ихәыҷуп. Аверхнаҿы дарагь хԥароуп иаанахәо. Уажәы иҟасҵои? Абри иааныскылан, ажәытәан, нас, изларшәуаз аметр ҳәа рымаӡамызт. Убри аҟынтә напыла акәын изыҟарҵаз. Абри махәҿа ҳәа, обхват ҳәа изышьҭоу. Вот, абас акы, абас ҩба, абас хԥа, абас ԥшьба, абас хәба, абас фба, абас быжьба. Быжьба ҟасҵеит. Уажә ара иҟасҵоит. Абра акылҵәарца хасҭо, абри, арҭ акылҵәарцақәа 30 рҿы хмаҵәқәа рҿы иаансыжьуеит. Ара акы, ҩба, хԥа, значит, хкылҵәарцак асҭоит. Аха иԥыҳәҳәо абри иамоу, убри хәҷык еиҳазароуп. Абас мацәак аҿынӡа абри иԥыҳәҳәо иамазароуп. Уажә абра, абри кылсуеит. Акы, ҩба, абраагьы ҟасҵоит абас еиԥш. Хԥа абри ҟасҵоит. Иара ус хԥа роума акылҵәарақәа иаҭаху? Хԥа. Хкылҵәарцак аҭахуп. Вот. Раз, два, три. Абарҭ ахԥа аакылҳҵәеит. Нас амахәҭа абри аман. Хеихагылаз. Абри амахәҭа ахьамоу, абри арахь рабочий. Рабочий ахь акәымкәа, абни иацрысхуа ала ихысҵәо. Избан акәзар, абри акылҵәарсҭа иацрыхуа ала, акылҵәарсҭа аҟара арагьы акылҵәарсҭа аанахәон. Чтоб рыбжьқәа еиҟарахатәы, ари иҭыҵуагьы, ара хԥа иҭыҵуагьы, рыхԥагьы акоуп, рыԥшьбагьы акоуп. Нас ара санҭаҭәҳәа адын аҿы, ани одинаковые, всё. Нас аҟаза, значит, инапқәа рыла аус азиуан. Акака шәызегь акака шәысҭоит. Иаҳа еиӷьны иҟазҵо, инаганы иқәыргыланы, ари иԥацхуа избеит, рызегьы абас еиԥш иахшьны, иааугәалашәаны, мчыбжьыкла, мызкала знык ауасакьаԥ ааԥшааны, усҟан уаса иушьыз акьаԥ амақәа удыруеит. Арагьы аҩнуҵҟа, нас адәахьала, адәахьала, ни в коем, лак-мак анахьушь, иара зегьы иԥжәоит. Иагьала ихыҟазаргьы иаҳагьы еиӷьуп абас еиԥш. Нас ҩышықәсаҟа хысуа сызнеир рызегь сшәылсуеит. Ахәыҷқәа иацырҵар сҭахуп, схысҳәаа. Всё бывает. Лаек. Убас сгәы ҭшәаны сыҟоуп, аха иҟоуҵар. 83 года. Вот 3 года шәхыҵлак ҳаиқәшәоит, убысҟан нас иҵегь адаҳҵоит. Аи, иҟалап, аба. Аба, даҽакоуп иагу. Ҩба-хԥа шәа нҵаны ираҳҭап. Ҳара ҳаиашьара иеицу рашәа акы анаҳҵап.